N space Hag space Kore. En Hag Kore. En So Hag it's a Kore. Greek word meaning the Collar's Fountain. It is a Greek word, eliti. The Collar's Collar's Fountain. Fountain. When you call on the Lord, kuphume umthombo. Ubiza enkosini, then there is Okay. mthombo. In the book of Judges, chapter 15, verse 19. Kwincwadi yabagwebi, chapter 15, verse 19. Niyolifunda apho ibali ke leli gama. You will get what the word means. Mna ke ndiyibeka full stop okwangoku kuloo ndawo. I'm putting a full stop on that. Andizangothetha ngo-Enakore apha. I'm not here to talk about Enakore. Kungumsa ke ukufumana an opportunity to speak to you all bazalwane. It's a grace to get an opportunity to speak to you all. Topic yam today, Isihloko sami sanamhlanje, ndiyayazi ama-5 athanda uba disturb. Andimbulisi utata Nile ndivuke ndambulisa ekuseni I'm bazalwane. not greeting Dada Nile because I greeted him in the morning. Ndambuza uba unjani. I asked her, So him, how ndiyamazi is uba he? uayinile wadla wathini. I know he's sizokho- well, so he's just ndicela right. ningadisturbheki. Please do not Eh. be disturbed. Amen. Hallelujah. Everyone is appointed to serve. Wonke umuntu wonyulwe ukuze anqule, aseve, Besides Bezalel. besides uBezabele. Ndikhalela ukuthi wonke umuntu ubizelwe ukubana enze umsebenzi endlini kaThixo. Everyone is appointed to serve in the house of the Lord. Ingengo Bezalel yedwa. Ngaphandle kukaBezalele. Wonke umuntu ubizelwe ukuba sebenze endlini kaThixo. Everyone is appointed to do something Ingengo in, Bezalel yedwa. beside Isihloko sami Bezalel. sitsho. That's what Okay. I'm trying to say. Ndizocela ke ovama ukufunda nimve andifundele. Ndiyafuna ufunda uExodus 31 verse 1 to 18, but for the purposes of this session I feel like undifundele uphele ku verse 11. Undifundele ngesilungu then omnye andifundele kula Bible ekuthiwa ngundikhoyo. One must read from an English version and then another one from Undikoyo version. Dabsin Undikoyo. Utata uNayile unayo undikhoyo naye angafunda okanye anike omnye ofundayo afunde. Kodwa ngicela befundo wesingesi. Exodus 31 verse 1 to 11. Cela befunda owesingesi. Ndingabe ndifunda ngesixhosa esiqhelekileyo mama. Incwadi Exodus chapter 31 verse 11. From verse 1. Isihloko sithi uBezaleli noAholiyabi bamiselwa umsebenzi womnquba. Wathetha uYehova kuMoses esithi khangela ndibize ngegama uBetheleli unyana kaUri unyana kaHuri wesizwe sakwaYuda ndamzisa ngomoya kuThixo ngobulumko nangokuqonda nangokwazi nangokubungcibi bamashishini onke ukuba athekelele ayile asebenze ngegolide nangesilivere nangobhedu nangokukrola amatye awafake nangokukrola imithi asebenze amashishini onke yabona ndimkhuphe kunye noAholiyabi unyana kaAhisamaki wesizwe sakwaDan nasezinhliziyweni zabo zonke abalumkileyo enhliziyweni ndibeke ubulumko ukuze bazenze zonke izinto endikuwisele umthetho ngazo
intente yokuhlangana netyeya yesingqino nesihlalo esicamagusha esiphezu kwayo nempahla yonke yentente netafile nempahla yayo nesiphatho sezibane esicocekileyo nempahla yaso yonke nesibingelelo sokuqhumisela nesibingelelo sedini elinyukayo nempahla yaso yonke nohehema lwesitya sokuhlambela noseko lwalo nezambatho zokubusa nezambatho ezingcwele zika-Aroni umbingeleli nezambatho zonyana bakhe ngokwezalela zazo neoli yokuthambisa nesiqhumiso esimnandi esingcwele benze njengako konke endikuwisele umthetho ngako. Phambi kobafundi uTata uNayile makhe sithandaze. Bawo eli lizwi lakho. Ethi iBhayibhile alidedelwa libuye lingawenzanga umsebenzi. Na namhlanje siza kuwe ukuze wena uliphelelise ezimpilweni zethu. Siyabonga ke ngokufumana ithuba lokuhlala silive lifundwa phambi kwethu. Sincede singoneli kuba ngabevi bezwi kodwa sithandaza sicela oku egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. We are not going to read in English, therefore. Sizawuthatha esi siXhosa esinzulu sithathe esiya esingathi sisimple because ndifuna noyena umuntu ungugogothi andisiva kakuhle isilungu asive kakuhle isiXhosa ngoba noba bekhona abanye abathetha isiXhosa kodwa isingesi kodwa baninzi abathetha isiXhosa ndifuna nive kakuhle so ndim ke ozawufunda ngesilungu as I preach. Tata Nayile ungakhawulezisi ufunde slowly kwenzela uba umuntu akhona ukuliva kuthiwa lalidalelwe ukuba liviwe ngendlela izwi eli. Sekutsho uba ngu-Exodus isahluko sesamashumi mathathu ananye. Ndizawuqala ke kwivesi yokuqala. Isihloko sithi amagcisa okwakha isibingelelo. Okay, ithetha ukuthi apha xa umuntu eligcisa abazalwane uphuma izandla. Baphuma izandla ekwenzeni ntoni? Isibingelelo. Yintoni isibingelelo? Indawo yokunqulela. Yindawo yokunqulela uThixo. The tabernacle ngoku ke sithi yicawe. Amen. Undikhoyo waxelela uMoses wathi uyabona ke uBezalel unyana kaUri umzukulwana kaYuri wendlu kaYuda ndimnyule. Bambe kanjalo. God is talking to Moses. uThixo At that uthetha time. kuMoses ngela xesha Kukhona umuntu namhlanje omele irole kaMoses. there is somebody today who is standing in the role That is of Moses. Moses was a leader, eyinkokheli. Moses was a leader. Ungahlala phansi na ilesi ufunde uhleli phansi. So xa uMoses leader uThixo akathethi emntwini wonke. If Moses is the leader, then God is not speaking to Ithi everyone. le Bible ifundwa nguTata uNayile. The Bible says uThixo uxelela uMoses. God is speaking to Moses. Uthi uyabona. He says, do you see? Khawuphinde Tata Nayile. Can you please repeat it, Dad? Undikhoyo waxelela uMoses wathi uyabona ke uBezalel unyana kaUri umzukulwana kaYuri wendlu kaYuda ndimnyule. Bazalwane uverse 1 nje uyandigqiba. Brethren, verse 1 is just finishing me. Uyazi uThixo You know, uyawudlala umlabalaba. God can play games sometimes. Ezikhupha lento ayifunayo. That is leading to what he wants. Kuphume into ongayicinganga. And then there comes something that you did not think of. This one says, now the Lord spoke to Moses saying, Ithi lena uThixo ngoku uthetha kuMoses esithi see,
Uyabona? akaceli ukubana uMoses akhethe umuntu, uxelela uMoses ukuba kule vision lapha kuwe endibeke apha kuwe ndinguThixo. He is not requesting Moses Here to we are. appoint, I've already called. but he is speaking to Moses and says, "Sendukubizile." No, uthi, see, I've called by the name Bezalel. Uthi uyabona ndimbizile ngegama uBezalel. Ndimthanda xa emtibela uThixo. I like when he is worshiping God. I like when he's praising him. Ewe, size kahle, may the good Lord help you. uThixo utibela uBezalel, uxelela uMoses When afike God is athi praising kuMoses, Bezalel and says to Moses, athi ndimchongile uBezalel, I have appointed Bezalel. athi ngunyana kaUri umzukulwana. He is the son of Ur. Uba ke nina ebetsho kuwe ebezawuthi bathi ngunyana kasibani bani umzukulwana kasibani bani, ingqondo yakhe ibhideke ngoba uthi ukhonza izinyanya. Ayinakukhonza zinyanya ngoku, ine If he was saying bloodline it to you, you would say they are worshiping the ongeke uyihlambe ancestors. nangesephu ukuba But- uzelwe ngubani, umakhulu wakho ngubani. But this is just Awumkhonzi, a bloodline. but the Lord will akulande pha kuye xa ekubiza. You are Yeah, not understand. glorifying him or worshiping him. You are just giving the bloodline. Nisike nifune ke ngoniya nizohamba nithi ndithe mna niyokhonza izinyanya nditshongo. You must not Ndithi, go and God say you must remembers worship ukuba ancestors. uzalwa ngubani owayezalwa ngubani. God So and xa teach- efika kuwe uThixo ukuthathe kulandapho kulomnombo. Ndithi uThixo nje uyakhumbula ukuba uBezalel Verse lo number uzalwa 2. ngubani engumzukulwana kabani. Verse number 2. That night. Uverse number noba nguthi nje. Okay. Uthi ndimzalise ngomoya wam, Eh. ndamthi jize ngokuqonda, ubuchule nabo bonke ubugcisa. Ufo athi ukucwangcisa nokuyila esebenza ngegolide, isiliva nobheli. Okay. Now the Lord, He's giving the attributes Na uThixo unika i-attribute zikaBezalel amchongileyo. zikaBezalel that he has appointed. Exelela bani uMoses. He is telling Moses that In this gathering today, kule nhlangano esikuyo namhlanje there is a Moses of this time, of this place. ukhona uMoses wale ndawo esikuyo. In this gathering today, Kule ndawo esihlangene kuyo there is namhlanje a Bezalel of this time. ukhona uBezalel welixesha. The Lord says, uThixo uthi I have filled him ndimgcwalisile with the Spirit of God. ngomoya kaThixo. But this one, umntu amgcwalise ngomoya kaThixo, Kodwa lo that has been filled by the Holy Spirit, akamgcwaliselanga to preach the gospel. he is not filled with the Spirit to preach the gospel. She is filled to fulfill the He gospel, is the filled mandate of ukuze the gospel. aqhubeke negospel. Ithi, I have filled him with the Spirit of God, Ndimgcwalisile ngomoya kaThixo, and I gave him wisdom, ndamnika ubulumko, understanding, ukuqonda and knowledge, nolwazi and in all kinds of craftsmanship. kuzo zonke ke ezo zinto zenyama. That is kukuhlobo labantu abangagcotyelwanga ipulpit lethi nesiyingxameleyo. It means there are kinds of people who are not anointed for the pulpit. Now, as a child of God, you must realize what the Lord has called you to do, njengomntana kaThixo ke kufuneka ukwazi ukuba kokuphi uThixo and akubizele do kona. exactly what the Lord wants you to do. Wenze lento kanye uThixo afuna uyenze. Now, the tabernacle was going to be built, The and the Lord is putting people in position intebeleke because yayizokwakhiwa. leader. Then the temple was going to be built, And now the Lord is communicating with Moses uThixo ke ngoku uthetha noMoses about the project that is going to take place. ngeprojects ezizawuba khona kule ndawo. Azikho ninzi,
They were about not- this one particular project that is to take, going to take uthixo place. wayethetha ngeproject enye And ezawukwenzeka. this project is building of the house of the Le Lord. project yayikukwakhiwa kwendlu kaThixo. Amen. Hallelujah. Let's go back. What does the name Bezalel means? Masibuye umva wathi lithini igama elithi Bezalel. Bezalel is a Hebrew word, uBezalel ligama ke lesiHebrew but it means in English, lithetha ukuthi ngesilungu in the shadow of God. in the shadow shadow kaThixo In the shadow of God. emthunzini Meaning kaThixo. from the time Bezalel was born, Ngexesha uBezalel ezalwa, uThixo busy creator. when God was busy creating him, Wayengamcreatelanga ukuba uzoshumayela okanye ahambe ijene yanjwa nguMoses. she was not created in such a way that you will go and preach or go with Moses. He was created and made to be the one who's going to build Wayedalelwe ukuba abe ngoyena ozoyokwakha the tabernacle. intembile. In other words, the name Bezalel means Ngamanye amazwi igama protection. elithi Bezalel lithetha ukuthi Of protection. lithetha ukukhusela, Wena ungu protection. lithetha ukuthi ukhuselekile. Xa ungena in the tabernacle azoyenza, i-tabernacle represent the protection. Xa ebezawungena kule ntembile lithetha ukuthi ikhuselekile. Ndiyamthanda umoya ongcwele. I like the Holy Spirit, Umshumayeli wanamhlanje we-motivator for offering. the motivator for offering. Uvele wandenzela lula uba ndithi minus that part. He made it easy so that I can just Because exactly ufundile when the other temple was built in the book of uthethile 2 ngenye Kings. itembile bekufundwa And the ngayo criteria that was used at the time. nezindlela ekufanele bazilungiswe ngelo I'm xesha. just taking from the second session. Ndithatha nje apho ke ngoku kule ndawo Qhubeka yesibini. tata naye. Kwizinto ke awazingayo kuthiwa ukukrola nokuqinga amatye nokuchwela nawo wonke umsebenzi wobugcisa. Amen. Okay, dlula. Verse 6. Kanti ke uHoliabi unyana kaAshmaki wendlu kaDen ndimtyumbile ukuba ancedisane noBezalel. My God, the same God uThixo othetha omnye ne-leader of the time. who is speaking to the leader of that time, Eyixelela uba ngubani uproject leader wokwakhiwa kwale tempile telling him who's the izokwakhiwa. project leader of this temple. Uphinde athi Uphinde athi futhi, uBezalel ndimfunele umncedisi. I have organized an assistant for Bezalel. Nina ninengxaki yokuba ngabancedisi. You do have a problem of Nifuna uba assisting. ngo-leader You want to be the leader bezi projects. in the projects. Mnye There is only one leader. uleader wale project. There is only one leader for this project Oripota kubani yena kuMoses. who reports to Moses. Moses othetha nabani noThixo. And Moses is speaking directly to Uyaqotywa God. ugcotyelwe ukuba ngu-assistant. Uyagcotywa to be anointed to be the assistant. Vumela ukuba ngu-assistant You at the must time. allow to be ubekwe the assistant ku-assistant. of the time De afika ixesha loba uThixo yena athi until there comes a suka la time that God says you must not move here uhlale la. and you must stay here. The same God uThixo omnye is telling Moses oxelela uMoses that I myself ethi mna Thixo have appointed him Oliabi. ndim-appointile u-Oliabi. The same God amtibele uOliabi. Kwalo Thixo umnye ampraise u-Oliabi Athi the son of Ahizamak. athi unyana ka-Isaac. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Athi and in the hearts of all who are skillful I have put the skill. Ezinhliziyweni zalowo abaneskill ndiphinde ndabeka futhi Mhlawumbe abanye esinye iskill. abagcotyelwe ukuyakha le tampile Maybe the people that are anointed to build this temple, bayatshaya they are smoking, kodwa bagcotyelwe but they have been anointed ukubeka isidena. to build the Baxova church. udaka. They are just doing in the project.
Xa begqiba iproject, their lives will never be the same. When they are done with the project, ubomi babo And it is bungeke the bube duty safana. of this church today Ngumsebenzi ke weli bandla to pray namhlanje for each and everyone ozawubeka isandla ukuze sakhe. bathandazele nabani na Ukuthi ozobe ngeke ebeka isandla usakhele kule indlu building. yokukhonza impilo yakho That you may not ifane. build this church and then your life is the same again. Wanga uThixo anganenza nikuve akutshoyo kuwo amabandla. I wish This morning. God can make you to hear what He is saying in the Thina churches sijonga today. uHoly Spirit ozasithethisa ngezwini. Thina sijonga umoya oyingcwele that will make us speak But in uverse tongues. 1 uthi the Lord has filled Bezalel with the Spirit. Kodwa uverse 1 uthi uThixo has filled uBezalel ngomoya The okaThixo. Spirit of God. Umoya kaThixo. But yena kabizelwanga. He has not been The appointed same task ebizelwe the same uMoses. task that has been appointed for Waphinda Moses. uBezalel wanyulelwa umncedisi. And then even Bezalel has been appointed, he also has an assistant. Section B of this verse number 6. Section B ke ka verse Uthi 6. and in the hearts of all Uthi who are ezinhliziyweni skillful zabo and good. bonke abakwaziyo ukwenza. Akathanga samba zalwane. Uthi That ezinhliziyweni is zabo abantu bonke. abanlidishayo apha nguBezalel no-Oliyabi. That means the Kodwa people that are kukhona leading here is abanye Bezalel and Oliabi. abazawusebenza. But there's all other that are going to Abagcobileyo work. uThixo. And that God has anointed Ebagcobela lo and anointed msebenzi. especially for Uthi this project. already umoya wami Uthi umoya wami uphezu send kwabo. already my spirit is upon them. Bazakuwenza lo They are msebenzi. going to do this Bengawenzi project. ngengqondo They yabo. are not doing Kodwa it in their uthe own ndinike will, i-wisdom. but I have given them ne-knowledge, wisdom. I've given them ne-skill. knowledge. And then I've given them the skill. Irrespective of. Noba kukunjani, Noba uyatshaya, noba benjani, noba uyasela, even if they are smoking, noba uyagula, Even if akazufa he's sick, engayigqibanga le project. he's not going to die before Uzoba he finishes this ulaa mntu project. ekuthiwa emampondweni siyaphila sihamba nazo iindawo. Yeah. Uzothi noba kubuhlungu apha, Even if he feels painful, kodwa ahambe ayokwenza but he ntoni. will just limp to the project. Noba uthethe njengenye inceku athi umzimba wona khathele. Even if he Andifuni says the nothetha. body is tired, I don't want to talk. Kodwa pha ngaphakathi But inside, ndigcwele. I am filled. And ngonihleli phansi ndithi chisa the spirit of the Lord that has called As I Bezalel. was seated down, I was saying, bend the spirit of Bezalel. Yes. Ndithanda le nto uba athi and all abazowenza umsebenzi akagqibanga I abantu like when he uthi says all nabanye. that have got the skill. Cela udlule msakwana. Kanti ke uHoliabi unyana kaSmart wendlu kaJudiyen imthumbile ukuba ancedisane noBezalel. Naye ke ngokunjalo bonke Amen. ukuze babe nako ukuyenza yonke into engiyalele ukuba Hallelujah. isibingelelo esiyomnqophiso nesivalo sayo nezixhobo nakho konke okuhamba nesibingelelo itafile namasolotya ayo isibane esenziwe ngegolide yexhobo nokwaso iqonga lesinqumiso iqonga lamadini atshiswayo nezixhobo zazo isitya sokuhlambela nesiseko saso ezo zivatho zingayiwayo zokubingeleli ka-Aaron nonyana bakhe abaya kuzisebenzisa xa befezekisa umsebenzi endibanike wona amafutha okuthambisa leso sichumiso sivumanisane segumbi elingcwele zonke ke ezi zinto mabazenze maxa nendlela endikuyalele ngayo. Amen. Hallelujah. Ningakhohlwa You must not lonke forget. ixesha All this time, uThixo uthetha nabani? God is speaking to who? Nabani? God is speaking to who?
ndithe mna ukhona uMoses of this time, the Moses of this I season, said the there Moses is uThixo athetha naye for this moment. Bendithe ukhona uMoses weli xesha, uMoses uThixo athetha naye ngeli xesha. Into endizoyimemezela namhlanje One ukuthi thing the that- Spirit of the Lord One thing I want to tell you today is that the Spirit of that the was Lord active during the time Moses were building the tabernacle. esasikhona ngela xesha uMoses wayesakha The iThempeli. same Spirit is steered this Lowa morning. moya usekhona The same namhlanje. Spirit is steered this morning. Namhlanje usazanyazanyiswa la Uzothetha moya. ngezilwimi usogqiba wenza into ayityilayo umoya ingcwele. You will speak in tongues and then you Xa do what ujonga God le has verse revealed. ifundiweyo kude kwanikwa ne-job When description. you are looking closely at this verse, there is also a job Akukho description. kukrwitha-krwitha. There is no confusion. Because umntu unikwe i-job description yakhe uba wenzani. Each one has got his or her own job description as what Akabi you are mkhulu expected ngaphezu to do. koMoses ongazubeka stand. You don't become greater than the Moses that is not going to lay a block. Kusekhona amen layikhaya. Is there any amen? Kodwa uphinda athi kukho abantu abazojongana nezitya. But Zininzi he izinto says again, there ezisecaweni. are also those who Ayipheleli are going to look kwi-building. at the utensils. The Lord has already mhlamba kakabikho ozawusinikelela ngesystem akekho kule ndawo sikuyo He namhlanje. says there is all Mhlawumbi other akakabikho. that are going to look at other things. Ozasinika intoni mhlawumbi ilaphu likanokutshwe siyolisebenzisa kule tempile Maybe we izokwakhiwa. don't have the one who's going to give But us the this Lord garment. already knows. Kodwa uThixo yena uyabazi. uThixo njengoba ndithi uyawudlala umlabalaba As I'm saying that God can play games one time. uyasusa nomuntu amnika ipromotion asuke eKapa azothatha He isikhundla will just esiphezulu take one emthatha from Cape Town to bring ayefika here in Mthatha. emthatha azofellowshipha kweli When he bandla comes to Mthatha, he come and ebengekho fellowship when we here. were starting. When we started But this he was project, he was there not in there. the plan of God edlala umlabalaba Kodwa ngoba behind the bekucebo scenes. likaThixo, uThixo ngexesha edlala Abantu umlabalaba wakhe. abazokwakha le tempile People are going to build this temple. akungaba bantu balapha These kuphela are not only the people that are here, bakhona bani but God has appointed people. makangafiki ke nina nisithi iproject yethu lesizakhela ibuilding You must not crush them when they are coming and say, this is our project, we are building afike for nisithi uThixo ourselves. betshilo wangena usibanibani And you must uThixo say that betshilo God wangena said they are usibanibani going to come. uThixo betshilo God wangena said usibanibani they are going afike to come. inhliziyo zenu zivulekile You must have open hearts. alibonge igama lenkosi Praise be the Lord Jesus. abesinophinda sifunde If you can read another verse, uverse 12 if you can read verse 12. Uverse 12 unesihlokwana esithi umhla wokuphumla. Undikhoyo wathi uMoses makayalele amaSirayeli athi uhloneleni umhla wokuphumla uyimini yam ewe ungumqondiso phakathi kwam nani kwizizukulwana ngezizukulwana uxela ukuba mna ndikhoyo ndanenza nabangabam ncakasana. alibonge igama lenkosi Praise be the Lord. xa seniyakhile indlu When you bazalwane have built the house of the Lord, ayizuhlala i-empty it will not stay empty. that is why uThixo ethi kuMoses Yile nto ethi uThixo kuMoses, but as for you speak to the sons of Israel saying nditsho kuni ke ukuba thetha koonyana bakaIsrael, you shall surely observe my Sabbath. nijonge usuku lweSabatha. Isabatha yangoku yintoni yikawe The Sabbath of today is ayizokakhiwa le Sunday. ndlu bese iba empty bazalwane You cannot build this house and then it becomes empty. immediately when the building is done Once igqitywe ke le ndlu kaThixo, it's gonna be full izawugcwaliswa. uba bekhona umuntu ebeke wathi ingathi anigcwalisanga ncam nale nihleke kancinci If there was somebody who said, you are not even filled this small one, nihleke kancinci You must because just you laugh alone little.
niyayazi ba xa nidibene niyakwazi ukuyifilisha ne-region ayikazi nodlule xa senidibene niphele. You must just laugh at that one because you know that this house is going to be filled because God is going to bring people to fellowship in this house. Ngeke uthi xa uextende umphongolo wakhe for no reason. Akacingi uThixo extende indlu Kukho yakhe into nje ezinkulu kungekho sizathu. There ezizayo. are great things that are coming. Xa zifika funeka zifike ni-ready. When they arrive, they must arrive when you are ready to receive. I-worshippers will have to move from this level to another level. Abanquli bafanele babasuke kwizinga bakulo baye kwelinye izinga. I-ushers will move from this level esiyibonayo to another Ii-ushers level. zakhona nazo zisuke kwizinga ezilikuyo ziye kwizinga The elilandelayo. Moses of this moment uzawuthi ndiyanibona nina ingathi anikabikho ready. Hayi, Moses asithi well kuzofika xesha will abatsha. say that you Abatsha are not bazofika ready. kuhleli kukho aba bathi bazobe benyukele in another level. Those new that are coming will not just be take off these ones, but they will just add on the other The ones. media team Media team kufuneka ibe yi-media team of the time e-understandayo. ufanele be media team yexesha Ifanele understandayo. is-equipped to be ready for that this coming building. Fanele zixhobisele uhlobo lwebuilding ezayo. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Uma ujonga When you look ukwenza kukaThixo at God's doing in the book of Exodus 20 Ncwadi to ka- Exodus Exodus 23 20 to anizuyifunda 23. ngoku. I'm not going to read it. It's from chapter 20 to chapter 23. From Zonke chapter ezo 20 to chapters. chapter 23, Exodus. Ithi we have these commands about the tabernacle. Ithi sinale miyalelo ke ngentembile leyo. From the Exodus 25 to 31 Ukusuka kwincwadi ye-Exodus 25 ukuya kuthethwa ku-31 ngale tabernacle. kuthethwa nge-tabernacle And leyo. we find here that God is not satisfied with the simple saying of how the tabernacle Sibona ought to be uThixo built. enganelisekanga indlela lena intembile ezawukwakhiwa ngayo. That is why i-prescripts zisuke ezulwini. Yile nto enikela imiyalelo from That ezulwini. is why kukho the visionary ekhilekelwayo ukuba itempile funeka ime kanjani. Yile nto kukhona i-visionary eye ityhilelwe how it must look like. But idinga the people who are full of the Holy Spirit to capture. But it needs people who are full of the Holy Spirit ukuze bayibambe. And we find here that he is concerned that the right chosen craftsmen will be appointed to do the work of Siphinde God. sijonge ukuba uThixo ujonga uhlobo lwabantu abazawukwakha abanyuliweyo abazawukwakha le ndlu kaThixo. uThixo uyabakhathalela abantu abazoqhubeka nomsebenzi God wakhe. is caring for those ones that have got the willing heart to do the work of God. Ngexesha upositioniwe watyalwa kweli bandla. As you are appointed and positioned in this You church, must be able to capture where the Lord is going with this particular kwazi church. ukuzibamba izinto uThixo azibekayo. Sinayo ke itendency yokuthi leya ayifani nale. We have got a tendency of comparing the Isixhosa one to sithi the imizi another one. ayifani ifana ngentlanti. Imizi kayifani ifana The ngentlanti. households are not the same. They are just the same. Now with the you crops. must capture the vision of where you are planted at this time. Ubambe ke umbono uThixo awubekileyo ngeli ixesha. We see here the vocation, the election, the equipping, and the presence of God. uThixo ufanele abe khona xa kusakhiwa indlu. Ithi iBhayibhile kwiProverbs, uma engekho uThixo bafumaneka bebulaleka abayakhayo. You must always be filled and feel the presence of the Lord when you are building, because the prophet says, if they are building without God, then they feel the burden. From today onwards, Namhlanje ukubheka makungabikho phambili, kubulaleka there bazalwane. must be no Ithetha burden. ukuthi thatha idyokwe uyibeke if ubona ngathi It yidyokwe. means you must take the yoke, Carry it because it's not an everlasting yoke. uyibambe, It uqhubeke is a nayo yoke ngoba with a season, inesiqalo sayo, inesiphelo sayo. ayingomnqamlezo There is a omde, kodwa time frame ngumnqamlezo that is set wexeshana. that this thing has to start from Kukhona this date ixesha apho to this date. libekiweyo uba izawuqala iphele ngexesha elithile. Your mind must focus on Ingqondo that. yakho mayibambe loo nto. Amandla akho uwachithele on that. Even your power, your strength, you waste it on Because that. it is a season that is passing. Lixesha eli elizawudlula. Alibonke igama lenkosi. Praise be the Lord Jesus. Masijonga uThixo ethetha ngoMaria. When looking at God speaking to Maria,
he pointed us back from usibuyisela emva athi uMaria was filled by the Holy Spirit. when he says Maria was filled with the Holy Spirit. Xa sijonga uGenesis chapter 1 When we look at Genesis chapter 1, verse 2, verse 2, it speaks of the spirit that was hovering, ithetha brooding over the ngomoya formless void. oyingcwele owawusoloko uphakathi kwethu. So there is a linkage between that and the work of God that has to make the tabernacle. Kukhona into eyenzekayo phakathi kukamoya ongcwele nendlela ekwakhiwa ngayo intempile That is, you kaThixo. must be able wena to capture ukuthi uThixo ufuna kwenzeke ntoni during your season. Kwazi ukubamba ukuba uThixo ufuna kwenziwe ntoni this season. Alibonge igama lenkosi. Praise be the Lord Jesus. Not only do you have passages like Luke chapter 1 verse 35, Asijongi only kuLuka chapter 1 verse 5 where we are told that the shadow of the Almighty overshadowed Mary. apho sixelelwa ukuba isithunzi sikaThixo The usamgubungela same uMary. spirit that was used, it is used when the building is Lo done. moya omnye wawugubungela uMary wawungulo moya ozawugubungela thina as we are building The the power church. of the Most High will overshadow you. Amandla kaThixo ophezulu azawuphinde asigubungele kwakhona. But you have passages like Acts chapter 2 verse 1 to 4 Sineziqendwana ke singaze sizifunde kwincwadi yezenzo chapter 2 verse 1 to 4 that indicates that when God is building his tabernacle, ezithi uThixo xa esakha